Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Chipani cha UTM Yamuwuza Saulos Chilima kuti atuluke mu Tonse. Membala ena a chipani cha United Transformation Movement UTM awuza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima kuti atuluke mu mgwirizano wawo wa zipani zokwana zisanu ndi zinayi 9 wa Tonse. Kamba kakuti sakulemekezedwa komanso zomwe anagwirizana pachiyambi pa mgwirizano wawo sizikuchitika. Mamembalawa anayankhula izi pa msonkhano wachitukuko womwe akuluakulu ena a mchipanichi anachititsa dzulo pa Nyambadwe Primary School ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Ena mwa anthu amene anayankhula pa msonkhanowu ndi wachiwiri kwa meya wa mu mzinda wa Blantyre Afane Baraba, yemwenso ndi kansala wa mdera la Nyambadwe a Felix Njawala, womwe ndi mkulu wowona za mchito zokopa anthu mchipanichi, ndi a Louis Ngalande, womwe ndi mkulu woyang'anira za chitetezo ku chipanicho. Mukuyankhula kwawo a Louis Ngalande anati anthu ambiri wotsatira mgwirizano wa Tonse sakulemekeza mtsogoleri wawo yemwe ndi a Saulos Chilima. Iwowa anati ngati chipani aganiza kuti sangabweze chilichonse popeza sikhalidwe lawo losokoneza ndi kubweretsa mikangano pamalo. Kumbali yawo Anjawala anati achinyamata aku chipani chawo cha UTM akusalidwa posapatsidwa nawo ngongole za bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF, ndipo omwe akupeza ngongolezi ndi okhawo omwe ndi achipani cha Malawi Congress Party MCP. Popitirira ndi zoyankhula zawo pa msonkhanowo, mamembala a chipanichi anatinso ngakhale anthu otsatira mgwirizano wa Tonse akumawanyoza a Saulos Chilima, akuyiwala kuti iwowa ndi mmodzi wa anthu omwe anagwira ntchito yayikulu kwambiri ndi kupangisa kuti a Lazarus Chakwera, omwe ndi president wa dziko panopa a chipani cha MCP, kuti apambane pa masankho achibwereza omwe anachitika pa 20 Julayi mu chaka cha 2020. Nawonso a Michael Usi, omwe ndi nduna ya zokopa alendo mdziko muno komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM, anati anthu omwe adandaula zambiri pa msonkhanowo ndi zomvetsetseka kumbali yawo popeza Amalawi akukumana ndi zopsinja zambiri mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku zokhuza tsogolo la mgwirizano wa Tonse. A Michael Usi anati anthu asade nkhawa ndi chilichonse chomwe akumva kuchoka kwa anthu popeza mgwirizano wawo uli nganganga ndipo ulibe vuto lililonse. Pa msonkhano wonso a Michael Usi anenanso kuti muboma muli anthu ena omwe akupanga dala kuti bomali lizioneka kuti likulephera kugwira ntchito yake yosamalira Malawi. Pa izizi iwowa anapempha kuti anthu oterewa akuyenera kuchotsedwa ntchito ndi kusankha ena omwe angagwire ntchito mokomera utsogoleri wa pano pawo. Iwowa a Michael Usiwa anachulapo nthambi ziwiri za boma zomwe akukhulupirira kuti anthu ena akuchitira dala kumalepheretsa kagwiridwe ka ntchito kuti mwina amene akutsogolera boma panopa aoneke kuti akulephera. Nthambizi ndi monga yogawa magesi ya Eskom ndi ina yoona anthu olowa ndi otuluka mdziko muno ya Immigration and Citizenship Services. Naye mlembi wamkulu wa chipani cha UTM amayi Patricia Kliati anati anthu asamaganize kuti chipani chawo nchaching'ono popeza chikunkana kulirabe kuchoka pamene ankachikhazikitsa m'mbuyomo, ndipo panopa ali ndi aphungu aku nyumba ya malamulo okwana 12 kuchoka pa anayi 4 omwe anali nawo mchaka cha 2019. Iyeyo anapempha anthu ena omwe ali ndi chikhumbokhumbo chofuna kulowa mchipanichi kuti atha kutero popeza khomo ndi lotsegula, choncho chipanichi ndi chokonzeka kuwalandira. Amayi Kliati omwenso ndi nduna yowona zakuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu mdziko muno, anawuza anthu pa msonkhanowo kuti aliyense yemwe akumaganiza kuti a Saulos Chilima ndi munthu wolephera pa ndale ndipo sangazathe kupambana pa masankho msogolomo kuti akulota ndipo asiye kukamba za mtsogoleri wawo koma azipanga zawo. Msonkhanowu unali woyamba wa chipanichi kuyankhulapo mu boma la Tonse chichitikireni masankho achibwereza a mchaka cha 2019.